Dengar hai dek kuci tarik haba rampo, kuci kawet dalam gandet ku nak bepa. Dengar hai dek bek me asik cina pedo, nyo masalah yo di dayah dalam rantau. Bak pejuang ilmu Tuhan hai cut putro, kadang sakit, kadang cirit dan sopako. Nyopa jo bucit si gedua gule rampo, kadang-kadang mebupitan ule sengko. Ngan Indomie tiap hari tukang petrol perut me angin gesi tangin karab bocor. Hawa rukok payah pro-pro anu jaro, Tehlun sikan tapi marakan beong sapo. Nyeke ije bukan sepret dalam toko, pepulih gerah ngan ikulah juku gawa. Ladom putih hai cukup leh, ladom cika dumpu inan kamu kuran tan mepako. Kadang-kadang hai cut abang keneng tampo, kenang setrap kenang takat rap gegila. Nyo melanggih gepe abeh menyebe, laju bak ruang kenang timpeng awe duro. Ote suboh cint kakeh kroh awak pega, jika bintih garih-garih rata sago. Nyotan bedah iji santoh juji pupa, kaso bulut tanyo megrut gatai aso. Nyo meafai na pujawai karampung rata kitab nyan perletan mubek tua. Pulom mantek mepadung krek bek mencawa, Tamah fiqah bin alfiyah bek melalo. Ilmu bayan bermesimpan dalam memo, ilmu usul bermerangkul hanjir tua. Nya ke tauhid payah karinta merenongan tasau gaza loh mangat meho. Nahu sarah hadis sahih bermeaso, hanjur tinggai mesi jengkai paso. Lam tangkura jeme saksa ilu menyo, ingan sabe hana preprehan jir tua. Ada sakit ngan mepirit han kamawa, tetap pedun dak sengka ben bak mereno. Mita pangkai mita amai basi ropo, maha kudrah ridha Allah haram kamu. Maka haide bungong putih bungong panjo, betan karat nuyu intat mehsitalo. Nu presian dang-dang mantap hai cut putro, dang jeun surah kitab tufah Arab Jawa. Da mahali esud dali surah meho, baru haide daria cantik kenan tawo. Lajulun me menjula me ulun gando, jantung intan puasa jan malam urung. Yang sekian hikayat ataupun nazam nibak malamnya lun akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.